Россия телеканалда Карачай Черкес Кырал телевидениянын Карачай бөлүмү эрттеңге берүүн башлайды. Эрттен ашкы болсун республика. Белгилисича сагат чыкты аллергияны көзүү башланганды. Адамны заран салган саулугуна аурула көп түлө. Алан ичинде ишексиз да аллергия да керти да адамланы саулукларына заран салады. Аллергия не заттан болады? Калай хансылага боладыла? Аллергиядан кесиңи калай сакларга керекти? Бүгүнкү бизнес студиябыздын конагы анысынан хабар айтырыкты. Ола Карачай Черкес Республикан больницада пульмонология бөлүмүнүн тамадасы, медицина илмуланы доктору, баш категориялы врач белгили аллерголог Эркелланы Зухрады. Зухра, хош кел бизнес студиябызда. Сен көргө ке кубанабыз. Зухра, эң биринчи сорууум, аллергия ол калай ауруду? Энди орусча айтсам, бир түрлүү ген аламда келген ауруду эң биринчиси дерем, карачайча айтсам, кан булай келген ауру болур. Көбүсү адамланы ата бабаларынан келген ауруду. Мапсаатта боло турган аллергия, кайдам кан сынып кусу барынан да бек кыйнайт да милletибиздин адамларыбыздын ауруганларыбыздын көзү чыкты. Ол ген аламда келген ауруду. Аллергияны 4-5 түрлүсү да барды. Хар бирини кесиче дарманы, хар бирини кесиче белгилей эткен затлары алайрак болурбуз, Мурат. Саат чыкты, амброзиянын заманында бүтүн да бек көп козгала болур бул ханска амброзияга, аллергия болгонларга. Ала калай боладыла? Эң биринчи адамды кыйнаган көзү, буруну, жыламуклары келет, кичиди көзлери, тамагы, бурун суу келип, чүчкүрүп, кими жөтелетип, толпуулары тыйылып, алайрак болодула. Ол биринчи башланган жылдарында бик да кыйнамайды, белгисиз болуп да калады. Адам аңламай да калат, кесеклетиген болурму деп. Сура экинчи жылда алайрак болсо, үчүнчү жылда болсо, ишекли болуп тебирейди. Бул бир айны барган, Вылай бир кыйналткан, температура чыкмаган неди бул аллергия болормун деп. Ол 2-3 жылдын ичине аллергияда тереңден тереңге барып, биринчи кайдам көзү буруну кыйнайса да, андан соң астмага да көчүп та калады. Зухра, көп адам аллергия болгон аңламай башка аурудан кесин багарга да болукту, доктурга да бармагалай. Эң биринчи калай аңларга болукту адам аллергиямды огосо суук чаптырганмы? Адамны суук чаптырганы болса, температурасы чыгады, кыска заманнын ичинде болады. Симптомлары да ол ауру кесин белгилеткен көзүчүгү бир ыйык, эки ыйык болсун. Аллергиянын заманы бизде июлдан башлап сентябрдын аягына дери барады. Эң бек кыйнаган заманчыгы августтун ортосунан сентябрдын ортосуна дери. Сура жылдан жылга бир заманчыкта болуп турады. Андан башка Незатты сиз кеклетерге болдукту. Ишиге алында жел күн болса, күн тийген күн, май бүгүнчө күн болса, бегирек кыйналдыкты адам. Жаңгыр жаап, пайдам күн мутхуз болса, азыраак кыйнарыкты. Сура кесекле да бир күн иги болуп, күн тийсе аман болуп, жаңгыр жауса, ийге айланып турулук түлдүлө, аны була адамла аңлайдыла. Биринчи жылын аңламаса алады, экинчи, үчүнчү жыл аңлап тебрейли сору ул заманда ай, эки ай, эки ай булай жарым болуп да кетет. Бир адамла да кырау түшкүнчүңө дери болуп да кетеди аллергия. Аны була сескекли болуп врачка да баралла, кеслеринен бир мадар дезлейдиле. Аллергияны белгилүү, эң белгилүү хансы козгаган ол амброзияды. Амброзиядан сура калай хансылар козгайдыла? Ал быта дейли карачайлы орусча палын. Андан соң канапля, энта либидо. Либидома ол 4 ханстып саатта барынан да бек кыйнаган. Кесиңи калай сакларга керексе, бу ханслага бизне республикада буланы коротуула ишле барамадыла? Баралла, эндки урамда барсаң да белгилиде чалынып ханс өсүп мен көргөндө этмейме, андан соң кайдам ишлейди милleti, биз адамларыбыз ишлеп полялан кыйырларда жолланы кыйырларында аллай аман ханс өсүп да көрүнмөйдү саатта. Адамлар базларында кеслери да күрөшөт эле.
Аны себеплеп саат тахансын жайылганда бираз азыраак кайланганда болур. Алай белгили да көп да түлдү шаардын ичинде да, республиканын ичинде да, андан башка да. Ол тауларыбыз да барды бизне. Таулада кеслерин мажалыракка сана эле урганларыбыз. Анда бу хансла иги пишип да болушамай букулары да аз болады, не да жок норунда болады. Аны себеплери кетсиле дарман затты керекте болмай калат. Ma bu hanslanı, adamın sağlığına zarar salgan hanslanı zamanında kuratmasan, anahırı nege keled? Allergiya köbrek bolukta, adamla da begirege aurukta, ol biz aytkan simptomlarda, ala da bekten bek bolukta, darman da köbrek kerek bolukta, terine de keterikti, kimine astmaga aylanıktı. Annan arı jayılsa, ol hans, ambroziya hans, ol ösken jerde başka hansa sürge de koymaydı. Anı sebeple mampsaatta çe küreşkenlerçe biz barbız da küreşip turğa kerek biz anı bula. Энди Зухра аллергия була, ауруган адамла керти инжиледиле артык та бек жай көзүдө. Сен алага не зат айталыкса, бай кеслерине сак болурчу. Желли күн, күн жарык. Желли күн азыраак эшикке чыгарга керектүү ол биринчиси. Экинчиси эшик алдына айланып келгениңизден соң бетиңизди, колуңузду жууп, кийимлериңизди ауыштурууга керекти. Ол хансынын кокусу үсүбүздө калат, бетибизде, чачта. Аны себепле суу менен колуңарды жибитип, үсүңү, башыңды тазаларга керекти. Андан башка ол хансынын кокусу кече бек көп болады. Эртен сайын иңирде эшик алдына чыккан 6'dan башлап иңирде 6 сааттан ары кече да и таң ата 1-7-ге 8-ге дери азыраак айланырга керекти. О заманда букусу көбүрөктү. Кайдам андан башка кийимле эски жуусалан ол аллергиялары болгон адам эшик алдына тагып кийимлени ол да букуну жыят. Үйгө алып келсең үйүң ичинде да түчкүрүп көзлөрүңдү да жылатып тебирериксе. Эшик терезени да жабып турууга керекти буку кирмесче. Алай ол кесек зат этилинсе да адам кесин такылыраак чыкка санарыкты. Аны сүбүлө түрлүү түрлүү дармалла алабыла да багарга керекти. Алай болса да бизне адамларыбыз саатта интернетте да көптү мунусунен жазган да адам да көп. Талай дарманны да айтадыла кеслериче багып кеслерин чукта эте алмай аман болуп келедиле. Тереңге кетип асмага кетип алай болгунчу кадери келселе аны болушкан адамга жеңилирээк тынчылык болады. А тереңге кетсе куру бу ауру түл калган ауруларда адамга болушканда кыйыныраак болот. Анын себепле адам кесе аңлай тебиресе сескекли болса бу аллергия болор деп заманында врачка барга керектүү, түбөргө керектүү кеслери чадарман издеп айланбай. Зухра, масөз үчүн аллергияны кайсы ханска болгонун, огосе бу кугам болама, аны калай билирге болуктуу адам? Не зат этиледи эң биринчи? Аңладым. Бик түз соруу. Түрлүү-түрлүү саатта лабораторияларда да тестлер бардыла, аны белгилеткен, андан башка бурун замандан келген адамдын колуна ол хансынын кокусу дарманча этилип, пробаларда этебиз, ол барда кыш заманда этиледи. Анализле берген лабораторияда саатта да тергөө болулукту. Ар ханска кесини тести, букуну кесини тести, кайдам жаныбарга бар. Ашарыкка бар, ол бары да белгилүү болады. Алай бүгүнкү этерге болукту. Зухра, энди биз билгенден сен пульмонология бөлүмдө иштейсе, аңга тамадалык этесе, калай ауруларга түбөшөсө бүгүнкү эң бек былай жайылган ауру не затты сизни бөлүмдө? Энди саатта отделенияга жатканда көп адам астмалары бар жатадылар, мабу козгоп хансынын кокусу болсун, үйүнүн кокусу болсун, башкасы жокту. Кесин бирче көргүстөдүлө, калай да болсун аллерген белгилей эткен затла бирчадыла. И алай болсо да ол берилген дарманда да бары да бирчат дарманды.
Аңа муңа болса да аллергияң дарманың бір болуқты. Белгілі болса, ол заттан кесің сақлаған әтерік, сән үшін белгілетерге керекті. Аңнан башқа бронхитле де көп түлі, түтін ішкенлері бізде көп, саатта жаш төлі кесілері ол электронный сигаретлі деп, ала азырақ заран жеттірелі саулыққа деп, аңа көчкерлі де көп, ол аз да түлді, аңнан да бек заранлы болыр. Бронхитлері болғанла да көп түлі. Өпкеге суық чаптырғанла, ісі көзі болса да, алай ауырғанларымызда жетеділі, бардыла. Аңнан башқа түрлі-түрлі ауырула, ол өпкені кесін инжілткен, солу бердірмеген адамлаға алайда диагностикасы қиын болған, алай ауруларда көптен көп болып башлағандыла. Зухра, енді барбызда білебіз, о заманда бұрын ата-бабаларымыздан келген хантланы бүгін барбызда ашап бара алмайбыз. Кесігіз білгенден көп башқа хантланы ашайбыз, кесібізге белгілі болмаған затланы да ашайбыз, аны үшінде көгетінде. Сіз аңлағандан, ма бізні милетімізде өсмеген, бізні жерімізде өсмеген көгетілеуі аллергия еттіремеділі адамға? Түсөйтаз, Сумурат, бізні ата-бабаларымыздан келген хантлаға, шарықлаға бізні геналарымыз алаға өреніп тұрады. Бізге жарашмаған, бізні ата-бабаларымыз ашамаған хантла бүгін күн бізге ұлы керек тәтілділі. Аны сүбіләді, енді жүзімін айтайық, жүзім не да қайдам, жүзім бұлай белгілерек болады, пішкені қаштады. Қышқа дәрі біз аны созалық түлбіз. Алай болса түкенде жазда ашайбыз алып, қышта да ашайбыз, ол да түс түлді. Ол сезону бұл ашаларға керекті. Хантта, әмді тұшыннан келген түрлі-мүрлі хантыла бізге жарашырықта түлділі, аллергиянда көп береділі, жарашмағалықта әтеділі, ол екі зат бір-біріне ұшағанды әтеді, алай болса да, бірінде жарашмайды, біріне аллергия болады, олда олды гитүлді адамға. Біздің кесі бізді жерімізді өскен, көгет, жерімізді бұрын заманнан келген түрлі-түрлі ашарықла біз аңға үйреніп тұрабыз, алабыла күрешірге керек біз. Жаңы затлаға көзімізді қаратып, модаға айланып күрешмей, үйренген затыбызға көчейік. Сау болығыз, Зухра. Керті да бұрын хантларымыз ала берекетлі ділі. Адамны саулығына заран салмайдыла, саулық қошадыла. Сөз үшін құру айранын айтсақ, бачқабызда өскен нартүкін айтсақ та, барыннан да бізге қайыр болмасаны қатасы жоқты. Башқа хантланы қойып, бүгілікте бағалы қараушыла, кесібіз білген, ата-бабаларымыздан келген хантланы ашап, берекетлі затларымызды да тұтып жашарға Аллах, Аллай саулық, насып, күйіч қаруда берсін. Біса ашықтауы сізден әнтті да бір кересігізге салырға әзілейме. Бүгінгі бізні студиябызны сыйлы қонағы, ол белгілі аллерголог, пульмонология бөлімге тамадалық еткен, медицина илмуланы кандидаты баш категориялы врач, Әбзеланы тоқтарыны қызы Әркеланы Зухра еді. Барбызда саулықлы болайық. Сауқалығыз әсен түбешейік. Şaudan Kara keçe kal.
Kara keçe kalıp ketsin taşada.